Awas Om, dikejar MTB Om. Sedikit lagi. Sedikit lagi. Apakah dia mampu melewati? Show man. Ya, selamat pagi. Selamat berakhir pekan. Jadi kali ini kita berada di event Banyumas Adventure Ride 2025. Ini saya bareng sama senior saya, Pak Guru. Mantap. Nih kita baru sampai stage jam berapa ini ya? Jam setengah 7 ya. Jadi bangsawan ya. Ya. Bangsa tentang ini awan-awan ya. Yo, siap yuk. Gas yuk. Nih sama Ariel nanti ya. Oke guys, kita bakal goes 30 km ya kurang lebihnya. Jadi nanti melewati rute-rute Syahid. Cuma terus dulu ya. Hah? Hutan hijau dan aliran sungai kita lintasi dengan damai. Rasa lelah jadi bahagia saat senyummu terpancar nyata. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Free explore more. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Ayo bangkitkan semangatmu, lihat indahnya negerimu. Kita jaga, kita rawat dengan cinta dan semangat. Banyumas Adventure Ride, free explore more. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Banyumas Adventure Ride, ride free explore more. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Banyumas Adventure Ride, Banyumas Adventure Ride, Banyumas Adventure Ride, Banyumas Adventure Ride. Kayu pedal dengan bebas lewat desa, hutan dan bukit. Udara segar, detak makin cepat, kewaspadaan semangat sehat. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride, let's ride, don't hide, don't hide, don't hide, don't hide, don't hide. Banyumas Adventure Ride, ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride, ride free, explore more. Batu tanah semua dilibas, keringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur, goes bareng makin syahdu. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride, let's ride, don't hide. Banyumas Adventure Ride, let's ride all night. Banyumas Adventure Ride, ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride, let's ride all night. Banyumas Adventure Ride, ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride, Banyumas go more. Banyumas Adventure Ride, ride free, explore more. Banyumas, let's ride. We ride, we ride. Kayu pedal dengan bebas lewat desa,
hutan dan bukit. Udara segar detak makin cepat, goes bareng semangat sehat. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas adventure ride, let's ride, don't hide. Come Banyumas adventure ride, ride 3 weeks for more. Banyumas adventure ride, ride 3 weeks for more. Banyumas adventure ride, Banyumas adventure ride, Banyumas adventure ride. Banyumas, let's ride. Batu tanah semua dilibas, keringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur, goes bareng makin syahdu. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas adventure ride, let's ride, don't hide. Come Banyumas adventure ride, ride 3 weeks for more. Banyumas adventure ride, ride 3 weeks for more. Banyumas adventure ride, Banyumas adventure ride, Banyumas adventure ride. Banyumas, we ride, we ride, we ride. Banyumas adventure ride. Kita kayu pedal menembus pagi, udara segar menyapa hati. Gunung dan sawah menyambut ramah, Banyumas indah sungguh luar biasa. Kayuhan kecil kita jadi cerita di jalan penuh warna. Banyumas adventure ride, free explore. Setiap kayuhan penuh makna, di tanah penuh cinta. Hutan hijau dan aliran sungai, kita lintasi dengan damai. Rasa lelah jadi bahagia saat senyummu terpancar nyata. Setiap kayuhan penuh makna, di tanah penuh cinta. Free explore. Setiap kayuhan penuh makna, di tanah penuh cinta. Ayo bangkitkan semangatmu, lihat indahnya negerimu. Kita jaga, kita rawat dengan cinta dan semangat. Banyumas adventure ride, free explore. Setiap kayuhan penuh makna, di tanah penuh cinta. Banyumas adventure ride, ride free explore more. Setiap kayuhan penuh makna, di tanah penuh cinta. Banyumas adventure ride, Banyumas adventure ride, Banyumas adventure ride, Banyumas adventure ride. Kayu pedal dengan bebas lewat desa, hutan dan bukit. Udara segar detak makin cepat, goes bareng semangat sehat. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas adventure ride, let's ride, don't hide.
Teringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur. Goes bareng makin syahdu. Langit cerah di atas kita. Tanah Banyumas luar biasa. Banyumas adventure ride. Let's ride, don't hide. Banyumas adventure ride. Ride free, explore more. Banyumas adventure ride. Ride free, explore more. Banyumas adventure ride. Banyumas adventure ride. Banyumas adventure ride. Banyumas, we ride, we ride, we ride. Banyumas adventure ride. Are you ready? Ready to ride. Banyumas, kayu pedal dengan bebas lewat desa, hutan dan bukit. Udara segar, detak makin cepat. Kewaspadaan semangat sehat. Langit cerah di atas kita. Tanah Banyumas luar biasa. Banyumas adventure ride. Let's ride, don't hide. Don't hide, don't hide, don't hide, don't hide. Banyumas adventure ride. Ride free, explore more. Banyumas adventure ride. Ride free, explore more. Batu tanah semua dilipas. Keringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur. Goes bareng makin syahdu. Langit cerah di atas kita. Tanah Banyumas luar biasa. Banyumas adventure ride. Let's ride, don't hide. Banyumas adventure ride. Let's ride all night. Banyumas adventure ride. Ride free, explore more. Banyumas adventure ride. Let's ride all night. Banyumas adventure ride. Ride free, explore more. Banyumas adventure ride. Banyumas go more. Banyumas adventure ride. Ride free, explore more. Banyumas, let's ride. We ride, we ride. Kita kayu pedal menembus pagi. Udara segar menyapa hati. Gunung dan sawah menyambut ramah. Banyumas indah sungguh luar biasa. Kayuhan kecil kita jadi cerita di jalan penuh warna. Banyumas adventure ride. Free explore more. Setiap kayuhan penuh makna. Di tanah penuh cinta. Hutan hijau dan aliran sungai kita lintasi dengan damai. Rasa lelah jadi bahagia saat senyummu terpancar nyata. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Royal, 3x4. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta.
penuh makna di tanah penuh cinta. Ayo bangkitkan semangatmu, lihat indahnya negerimu. Kita jaga, kita rawat dengan cinta dan semangat. Banyumas Adventure Life, loyal, free, explore more. Setiap kayu
segar, detak makin cepat. Goes bareng semangat sehat. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride. Let's ride, don't hide. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Banyumas, let's ride. Batu tanah semua dilibas, keringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur, goes bareng makin syahdu. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride. Let's ride, don't hide. Baiklah na lolo. Banyumas Adventure Hey, yo, Ride. man. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Banyumas, we ride, we ride, we ride. Banyumas Adventure Ride. Kayu pedal dengan bebas, lewat desa, hutan dan bukit. Udara segar, detak makin cepat. Kewaspadaan semangat sehat. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride. Let's ride, don't hide. Don't hide, don't hide, don't hide, don't hide. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas, let's ride. Banyumas, slow more. Banyumas, let's ride. Banyumas, slow more. Banyumas, let's ride. Batu tanah semua dilibas, keringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur, goes bareng makin syahdu. Masya Allah. Langit cerah di Lihat, atas guys. kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride. Let's ride, don't hide. Banyumas Adventure Ride. Mas. Let's ride go. all night. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Let's ride, Wow, di depan ada siapa? Memakai jersey Tumata. Satria atas. Wow, Mamang Helik, Mamang Reci. Mang Bemo, Bang. Om, bagaimana Om? Ngeri ini adalah wah, jawarannya Purwokerto guys. Mamang Racing, breakaway. Ayo Om, sedikit lagi. Cina Kilang. Apakah dia mampu melewati? gunung dan sawah menyambut ramah. Banyumas indah, sungguh luar biasa. Kayuhan kecil kita jadi cerita di jalan penuh warna. Banyumas Adventure Ride. Free explore. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Hutan hijau dan aliran sungai
kasih Lumayan, guys. dengan damai. Rasa lelah jadi bahagia saat senyummu terpancar nyata. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Free explore more. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Selamat pagi. Ayo bangkitkan semangatmu. Ayo Om. Lihat indahnya Pakai negerimu. dropper guys. Kita jaga, kita rawat dengan cinta dan semangat. Banyumas Adventure Ride. Ada atlet kita. Free explore more. Setiap kayuhan penuh makna. Nampaknya. Kita lihat berapa meter obstacle-nya. Kita lihat berapa meter obstacle. Explore more. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Apa yang terjadi pada? Aduh. Hong. Jadi guys, kalau kalian melihat Om Memang Racing caranya paling belakang dan menyalip, ternyata dia Rosa itu karena di step guys. Itu adalah sebuah rahasia selama ini. Ternyata banyak yang menjegali di Purwokerto guys, banyak sekali. Ternyata sekarang kita sudah terbongkar. Itu ada mesinnya itu loh. Sudah terbongkar rahasianya guys. Pagi Om. Ya Om, betul. Wah. Mencurigakan. Di step guys, di step. Batu tanah semua dilibas, keringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur, goes bareng aku satu. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride, let's ride, let's Awas ride. Om, pakai lek kejar Om. Awas Om, dikejar Om. Tempel lagi guys. Panik. GPS kan Upgrade dong, Garmin. Tuh view-nya indah. Kita rekam dulu kan. Are you ready? Kayu pedal dengan bebas, lewati sautan dan bukit. Udara segar, detak makin cepat, kewaspadaan semangat sehat. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride, let's ride, don't hide. Don't hide, don't hide, don't hide, don't hide. Banyumas Adventure Ride, ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride, ride free, explore more. Banyumas, let's ride. Banyumas, slow more. Banyumas, let's ride. Banyumas, slow more. Banyumas, let's ride. Batu tanah semua dilibas, keringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur, goes bareng makin syahdu. Langit
cerah di atas kita. Tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride. Let's ride, don't hide. Banyumas Adventure Ride. Let's ride all night. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Let's ride all night. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Banyumas go more. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas, let's ride. We ride, we ride. Kita kayu pedal menembus pagi. Udara segar menyapa hati. Gunung dan sawah menyambut ramah. Banyumas indah sungguh luar biasa. Kayuhan kecil kita jadi cerita di jalan penuh warna. Banyumas Adventure Ride. Free explore more. Setiap kayuhan penuh makna. Di tanah penuh cinta. Hutan hijau dan aliran sungai kita lintasi dengan damai. Rasa lelah jadi bahagia saat senyummu terpancar nyata. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Free explore more. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Ayo bangkitkan semangatmu. Lihat indahnya negerimu. Kita jaga, kita rawat dengan cinta dan semangat. Banyumas Adventure Ride. Free explore more. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Kayu pedal dengan bebas lewat desa, hutan dan bukit. Udara segar, detak makin cepat. Goes bareng, semangat sehat. Langit cerah di atas kita. Tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride. Let's ride, don't hide. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Banyumas, let's ride. Batu tanah semua dilibas. Keringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur. Goes bareng makin syahdu. Langit cerah di atas kita. Tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride. Let's ride, don't hide. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more.
pedal dengan bebas lewati sautan dan bukit. Udara segar, detak makin cepat, kewaspadaan semangat sehat. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride. Let's ride, don't hide. Don't hide, don't hide, don't hide, don't hide. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Batu tanah semua dilibas, keringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur, kewaspadaan makin syahdu. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride. Let's ride, don't hide. Banyumas Adventure Ride. Let's ride all night. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Let's ride all night. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas Adventure Ride. Banyumas go more. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Banyumas, let's ride. We ride, we ride. Kita kayu pedal menembus pagi, udara segar menyapa hati. Gunung dan sawah menyambut ramah. Banyumas indah sungguh luar biasa. Kayuhan kecil kita jadi cerita di jalan penuh warna. Banyumas Adventure Ride. Free explore. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Hutan hijau dan aliran sungai kita lintasi dengan damai. Rasa lelah jadi bahagia saat senyummu terpancar nyata. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Free explore. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Ayo bangkitkan semangatmu, lihat indahnya negerimu. Kita jaga, kita rawat dengan cinta dan semangat. Banyumas Adventure Ride. Free explore. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Banyumas Adventure Ride. Ride free, explore more. Setiap kayuhan penuh makna di tanah penuh cinta. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Banyumas Adventure Ride. Kayu pedal dengan bebas lewat desa, hutan dan bukit. Udara segar, detak makin cepat, goes bareng semangat sehat. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas Adventure Ride. Let's ride, don't hide. Banyumas
semua dilibas, keringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur, goes bareng makin syahdu. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas adventure ride, let's ride, don't hide. Banyumas adventure ride, ride free, explore more. Banyumas adventure ride, ride free, explore more. Banyumas adventure ride, Banyumas adventure ride, Banyumas adventure ride, Banyumas, we ride, we ride, we ride. Banyumas adventure ride. Are you ready to ride? Banyumas, let's go. Kayu pedal dengan bebas, lewat desa, hutan dan bukit. Udara segar, detak makin cepat, goes bareng semangat sehat. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas adventure ride, let's ride, don't hide, don't hide, don't hide, don't hide, don't hide. Banyumas adventure ride, ride free, explore more. Banyumas adventure ride, ride free, explore more. Banyumas, let's ride, Banyumas, slow more. Banyumas, let's ride, Banyumas, slow more. Banyumas, let's ride. Batu tanah semua dilibas, keringat jadi kisah yang khas. Tawa lepas di setiap jalur, goes bareng makin syahdu. Langit cerah di atas kita, tanah Banyumas luar biasa. Banyumas adventure ride, let's ride, don't hide. Banyumas adventure ride, let's ride all night. Banyumas adventure ride, ride free, explore more. Banyumas adventure ride, let's ride all night. Banyumas adventure ride, ride free, explore more. Banyumas adventure ride, Banyumas slow more. Banyumas adventure ride, ride free, explore more. Banyumas, let's ride, we ride, we ride. Kita kayu pedal menembus pagi, udara segar menyapa hati. Gunung dan sawah menyambut ramah, Banyumas indah sungguh luar biasa. Kayuhan kecil kita jadi cerita di jalan penuh warna. Banyumas adventure ride, free explore more. Setiap kayuhan penuh makna, di tanah penuh cinta. Hutan hijau dan aliran sungai, kita lintasi dengan damai. Muhammad Rio Maulana, Jadi guys. bahagia Guys. saat senyummu terpancar nyata. Setiap kayuhan penuh makna, di tanah penuh cinta. Free explore more. Setiap kayuhan penuh makna, di tanah penuh cinta. Ayo bangkitkan semangatmu, lihat indahnya negerimu.